Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, maluhod po ang kapos, asin po na niyato, a novena to Our Lady of Lourdes. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of contrition. My Lord Jesus Christ, true God and true man, my King and my Redeemer, in whom I believe and hope, and whom I love above all things, I humbly prostrate before thy divine majesty. I beg pardon for all my sins and ingratitude with which I offended thee. I know, O Lord, that I am unworthy to appear in thy presence. Therefore, I come to thee through thy most beloved Mother, whom I beseech to intercede and to obtain for me the remission of all my sins, which I detest with my whole heart and firmly resolve by your grace not to commit them again. Amen. O Mary Immaculate, Blessed Virgin of Lourdes, desiring to make this novena with the greatest devotion of my soul and to answer the call that you made all to your children in the person of the humble Bernadette, I kneel at your feet to listen attentively to your voice, to make known my necessities and seek your powerful protection. Do not refuse me, my Mother, on account of my unworthiness. Look only at the repentance that I feel for having wounded your maternal heart and renewed the passion of your most beloved Son. Come and help me during this novena to purify my soul and to obtain through your intercession the special grace which I implore from divine majesty. And to give thanks to God for all the benefits received by me, and especially for that which is the purpose of this novena. Amen. Petitions to Our Lady of Lourdes. Mary Immaculate, I humbly beseech you to obtain that our faith be every day increased more and more, and that you obtain a beam of divine light for those who sit in the darkness of infidelity. Propagate the kingdom of God all over the world. Banish all errors from us, so that the people of our country may make it their constant glory to live in the faith of your most beloved Son, and remain united to the Holy Roman Church. Until the hour of death, I make this request with humility, reciting the following Hail Marys and invocations. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. prayer for the sick, O powerful Virgin of Lourdes, full of affliction and with tears in our eyes, we fly unto the Comforter of the afflicted and health of the sick, placing in thee all our confidence, cognizant of the innumerable and wonderful cures made by thee, not only in Lourdes, but all over the world. We humbly prostrate before thee in this dreadful hour of distress and sickness, and beseech thee with all the fervor, faith, and devotion to our souls to hear the supplication with which we direct thee in favor of thee, our beloved patient. Since thou hast worked so many cures among your devotee, do thou make one more and save this beloved member of our family. Take him from all danger, if it will not be an obstacle to his salvation, and we solemnly promise thee to spend the rest of our lives as good and practical Catholics in thanksgiving for thy powerful patronage. Amen. Virgin of Lourdes, Pray for us. Comforter the afflicted, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Immaculate Lady and my Mother,
by the love you showed to the world, deigning to appear in a rustic grotto to teach the young and happy Bernadette, I beseech you to grant me a share in this same great joy, and as you, O Lady, cause a rich spring of crystal and health-giving waters to gush forth, obtain that your divine Son may pour upon my soul the sweetest and most fruitful water of grace to extinguish the love of earthly things and to cleanse my sinful heart, so that I may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. Oratio Imperata, pamibiilaban sa bagyo asin ibapang mga kalamidad, ang mga makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong mga pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi na sabotan asin na utob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalawigan tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa giraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang
mga intensyones sa ngunya na aldaw. Yun mga minasunod, pasasalamat for Jadon Oliver Palomiano, dulot ni David Paul Palomiano, asin pasasalamat man kan Longos family, asin ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Igwa man espesyal na kahagadan ng mga minasunod for good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rose Asupardo Cantara and family, para man sa safe delivery ni Mr. and Mrs. dulot ni Mr. and Mrs. John Patrick Amaranto. Igwa man na espesyal na kahagadan si Giselle Asaytuno and family, siring man si MJ. Asin para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Simona kan FNS Velasco, Pedro Asupardo Cantara family, Estela kan Alarcon family, sa kalag ni Edmundo, dulot ni Milo, asin ni Thelma, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot kan Chan and Divera families. Igwa man na para man sa kalag ni Salvacion, dulot ni Mary Agnes and family, asin sa kalag ni Dexter, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, siring man kay Escolastica, dulot ni Heidi Toledo.
Matinugan gabos, asin awiton yato, an awit sa pagpuon. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asil sa imong espiritu. Aldaw na Lunes, espesyal ta ining idinudulot sa pagtaong konras sa mahal na Santo Niño na padagos na nag-iimbitar sa tuya na ang aking pagtubod na sa tuya pong inako sa tuya ining padagos na patalubuon asin pagurangon sa tuyang buhay. Tigsinyalan ako ni Carlo, day ko ta nariparo. Ika-walo na daangon niya na aldaw kan sa tuyang misa novenario sa pag-andam niya to sa maabot na kafiestahan ni Nuestra Señora de Lourdes. Hagadon taman ang tabang ni Ina sa tuyang uro aldaw na pagkabuhay, padagos man lugod niya tong mamatean, ang presensya kan sa tuyang kagurangnan, sa pagrani niya to sa iya, makarani man lugod kita sa tuyang kagurangnan na si Jesu Kristo. Kunyan bidbidon ta na po ang sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ta ininintawad, tanganing magkanigo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Udok sa buot sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo ang mga tugang, talagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo ang mga tugang, na ako'y pamili sa kakuranglan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, bantayan mo ang sa imong familia sa danay na kaimbudan. Tanganing ang nagsasarig sa paglaom sana, sa grasyang langit noon, sa imong pag-ampon danay na pakusugon. Uli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon, asin himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa enot na libro nin mga hadi. An mga kamagurangan sa Israel, an mga namamayo kan mga tribo asin mga prinsipe nin mga Israelita, tinipon ni Hading Solomon sa Jerusalem, tanganing madara ang kabanin tipa nin kagurangnan hali sa Sion, banwaan ni David. Ang gabos na mga lalaki sa Israel, nagtiripon sa atubang ni Solomon kan bulan na Ithanim, ikapitong bulan, asin panahon nin Pintakasi, kan magkatiripon na ang gabos na kamagurangan sa Israel,
Kinua kan mga padi an kaban. Ang tabernakulo asin ang gabos na banal na baso na yaon duman. Ang mga ini pinadara kan mga padi asin mga Levita sa atubang kan kaban. Si Hading Solomon asin ang bilog na kasararoan kan Israel na yaon duman sa kaibahan niya, nag-aratang nindai mabilang na mga karnero asin baka. An kaban kan tipanin kagurangnan, dinarakan mga padi sa bugtakan kaini sa laog kan templo, sa kamahal-mahaling kamugtakan, sa ibaba kan mga pakpak kan mga kerubin. Huli taduman sa namugtakan kan kaban, igwanin mga kerubin na biklad an mga pakpak, nalilindungan an kaban asin an mga pasanan kaini. Sa laog kan kaban, mayo nin ibang bagay kundi ang duwang tablang gapo na ilinaog ni Moises duman sa Horeb, kan an kagurangnan makipagtipan sa mga taga-Israel, paghali ninda sa daga ni Ehipto. Pakaluwas kan mga padi sa santuaryo, ang templo na pano kan panganuron. An mga padi daina nakagibo kan sa indang paglingkod, huli kan panganuron. Huli taan kamurawayan nin kagurangnan, iyo ang nakapano kan harong nin kagurangnan. Dangan si Solomon nagsabi, buot nin kagurangnan na mag-erok siya sa madiklom na panganuron, nakapatindog ng gad ako nin harong na sa imong pag-eerokan, harong na sa imong pag-uuntukan, sagod no arin paman. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bumuhat ka kagurangnan pasiring sa imong kapahingaloan. Bumuhat ka, kagurangnan, pasiring sa imong kapahingaloan. Nakadangog kami dapit kaini duman sa Efrata. Nakuanya mo duman sa mga kadlagan. Malaog kita sa iyang pinag-eerokan. Magluhod kita asin magsamba sa iyang pamitisan. Bumuhat ka, kagurangnan, pasiring sa imong kapahingaloan. Bumuhat ka kagurangnan, pasiring sa imong kapahingaloan. Kaibaan kabanin sa imong kamahalan. An sa imong kapadean, magubingan lugod nin katanosan. Asin an sa imong mga banal, magkurahaw sa kaugmahan. Bumuhat ka, kagurangnan, pasiring sa imong kapahingaloan. Matinugan ka po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos na kalanog ako sa mga nataramon mo. Hallelujah, hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrakyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus sa sinan mga disipulos, pakabalyo sa danaw, nag-abot sa Gennesaret, idinuong nindaan sa kayan. Pagluwas sa kayan, tulos namin bid si Jesus kan mga tao. Kaya ang mga tao nagdaralagan sa palibot na runa. Dangan, ang mga may helang na nasa kama, dinaraninda sa iya, sa baryo, sa banwa o sa uma. Sa inman siya, minaduman, dinadara ang mga may helang sa tinampo, asin ipinapakimaherak na paduutan man lamang sa indaan gayad kan sa iyang alikboy, asin gabos na nakaduot na umayan. Mga tugang kong namumutan, marhay na barata kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning. Pundido na ining ilaw digdi sa inutan kaya madurudiklom. Magayon na pagirumdom. Kasuod baga sinabihan kita na kamo ang ilaw kan kinaban. Gusto nitong lumiwanag digdi sa tubangan, paliwanagan na po nito sa ilong mga ilaw. Pag may nadadangog kita na halimbawa sarong popular na doktor, lalo na ngunyan sa Facebook, dakulo nang nagsisikat na mga chiropractor. Dahil takadaklan sa tuya, nagsasuffer na kan sciatica.
or ano man na doktor na may expertise on any, halimbawa, field. Halimbawa, cardio, so itong sa puso. Pigpipirilahan talaga. Bako, madalion makalakop ang bareta, duman ka ngaya magpabulong kay Dr. So and so, ta. Matibay ngaya itong bumulong kan siring na klaseng helang. So madalion siguro may nagkakaigwanin text brigade, tanganing maaraman kung sa itong doktor na ito, pwede tang dumanon. Sa pagiling ko, gari parehas na eksena ang nangyari ngunyan sa satuyang ebanghelyo. Ang pagkakaiba lang, dahil kaipuhan in text brigade or announcement, tanganing sa mga tao, magdulok sa satuyang kakurangan, asin magpabulong. Kang naaraman kan mga tao, na yaon si Jesus sa bisinidad, kan sa indang lugar, tulos-tulos nagdaralagan sinda, daradara itong mga may helang, tanganing makamtan, an kabulungan sa indang kamatayan. Enot na magayo na puntong paghurup-hurupan tapo digdi, pagpresente palan, an sa tong kagurangnan sa tao niya to, madalion makamtan kan tao, an kabulungan. Bako harayo, sa satuya, na makamtan niya to an sa iyang kabulungan. Kaya sabi baga sa Ebanghelyo, sa mga tao, dinaraan kadakol na mga may helang, may kimay, may paralitiko, hali sa manlain-lain na baryo, sa banba, uuma. As nagtutubod sinda, na makaranisan na sinda sa satuyang kagurangan, makakamtan ninda ang kabulungan. Kaya baga nadangog tayo itong may nagsabi na, makaduta sana, paduuton man lamang sa indaan gayad kan sa iyang alikboy, gabusinda mararahay na. Iyan siguro ang ginikanan kan kung ata sa mga santo asin santa. Sigita ang harapros. Kaya lang kung minsan, mag-ingat man kita sa pagparahapros. Takang naasay na ko sa huruan. So demonyo, iyong bigpaparakuruot. Kaya pango na. So demonyo. Kung hahaproson niya to si San Judas, siguro sa iba bigpaparaharapros digdi, kaya naubos na subuho. Adsaro man sa nang magayon na mensaheng makuata, sa urual daw niya itong pagkabuhay magayunon po, napadagos kitang magrani sa satuyang kakurangan, padagos kitang magdulok sa iya. Minsan, mas kiday pangani niya to tinataram kung ano ang satuyang kaipuhan. Aram na po kan sa tong kakurangan kung ano ang satuyang kaipuhan. Kaya ngunyan daw, darahon taan sa tuyang mga kapagalan, darahon taan sa tuyang mga kahaditan, asin at sa tuyang mga pamibi, arual daw, simpleng paagi, asin honestong paagi. Ikaduwang magayara puntong mano dan tapo digdi. Iyo po na, kita man lugod, siring kaining mga tao digdi sa Ebanghelyo, maging instrumento. Tanganing, bako sanaan sa tong sadiri darahon ta sa mahal na Diyos. Alimbawa kamong mga parasimba urual daw. Nadadara daw nindoan sa indong agom. Nadadara daw nindoan sa indong mga akik. Tanganing makasimba. Ining mga tao digdi sa Ebanghelyo, bako sana sa sadiri ninda ang inisip ninda. Inisip ninda, itong mga kapamilya ninda, kabisto ninda, na makadulok man sa satuyang kakurangan. Takong namidbidan ta, ang satong kakurangan sa satuyang buhay, ininagbabaguman kung paano niya to siya aakuon asin dudulokon. Recognizing Jesus changes how we respond to Him. Kaya ining mga tawong ininda inisnab o dinedmaan sa tong kakurangan, daing pasikot-sikot, nagdalagan sinda, iniba, ang kadaklan, asin dinaraninda parani sa satuyang kakurangan. In other words, the recognition of the presence of Jesus should lead us into action. Pag midbid mo, ang sa tong kakurangan, dai ka magiging hugakon na magdulok sa iya. Asip yan, ang tigahangaan ko po sa indo. Ngunyan, nag-declare nin
no face-to-face classes because of the sheer line. Pero despite the heavy rains, kasubago, pag mata ko, mauranon po. So, sabi ko nga siguro yung mga 5 sana ang masimba. Pero hilinga, yaon po kamo digdi. Dahil nakadepende sa weather, ang sa indong pagdulot sa tuyang kakurangan. Minsan kaya, gusto ta sana so madulo kay Kristo. In fact, this is precisely what happened sa gospel. Sa succeeding part kang gospel, kung pinadagos ta sa pagbasa, ining mga tao na nagpabulong sa satuyang kakurangan, nagdurulok sa iya, pero taon-taon, kan si Kristo nagtukdo na manungod sa iyang krus, asin pagsakit, kadaklan sa inda, nagpawalat, asin nagsiriblaga na. Kaya magayon nining matandaan taman digdi sa satuyang ebanghelyo. Ang pagmidbid sa satuyang kakurangan, bako sana in good weather or in good times, sometimes we are asked na magsunod sa iya, magdulok sa iya, magrani sa iya. Also, in bad times, in bad weathers, sa satuya pong buhay. Let us be someone who bring others closer to Jesus. Magiman lugod kitang instrumento, kan satuyang kapwa, na magrani sa satuyang kakurangan. Mga tugang, padagos ang kakurangan na minaagi sa buhay niya to. Sa paagikan sa iyang mga tataramon, na pinagpuproklamar mo niyan sa to. Sa paagikan selebrasyon, kan banal na Eucharistia. Sa paagi, kan mga tao na sa tuya pong nasasabatan. Magayon na hapot, ano ang sa tuyang nagiging disposisyon sa iyang pag-agi? Namibibidan ta daw siya? Or he continues to pass by in our lives unnoticed? Magayon iyan na paghurup-hurupan ta, anapot na iyan sa aldaw na ini. Sangaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Diyos, siga po sa magpamibiga mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran para ban sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Diyos, namimibi kami na ikang tunay na naghimo kan mga linalang na ini sa pagtabang sa samuyang kaluyahan, magtugot na sinda, magin man para sa sakramento nin buhay, na daing kasagkoran, kuli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, siniselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom,
hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos, asin anggeles sa kalangitan, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nil mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. kagurangnan ika ng gadan banal, murabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo maginhawa kasin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugaring niyang buot, nagpaubaya sa kod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat. Pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bidog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwan. Girumduman niya to sa espesyal na paagi, sa hilom, itong mga namumutan niya to sa buhay, mga kabistotan na nainot na po sa to sa ikadawang buhay. Sinda, sinangabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalogon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo asin gabos na santos, na kay tupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Manyan, mamibi kita kan pamibi, na itinukdo mismo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo. Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga nilisiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdarahasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging lanay natalingkas sa kasalan. Asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong,
kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo an kahadean, asinan kapangyarihan, siringmanan kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kaguranglan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kaguranglan, ay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po nga niya naihiras, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be Peace with you. Kordero, Kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurang, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, tawan sa mo na mga binuot mong maging kahiras sa sarong tinapay, asin sarong kalis, na mabuhay na siring. Tanganing ginibong saro kay Kristo, nag-uugma kaming magdarakan bunga para sa kaligtasan kan kinapan. Huli kay Kristo,
sa mong kakurangnan. Amen. Salamat po sa Indugabos. Mag-iringat kita. Medyo mauran. So, sa mga naglingkod sa tuyang misa mo niyan, choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, as in mga sponsors po kang misa, salamat po. Pagirumdom, sa pag-celebrar po niya to sa Miyerkules, kan kafiestahan ni Nuestra Señora de Lourdes, magkakaigwa kita nin pag-ulyo sa mga naghehelang. Kaya sa mga tugang niya to na nagmamate o igwanin kahilangan, because at the same time, that is the Word Day prayer for the sick. So, after every Mass, pagkakaigwa po kita nin pag-ulyo, pagpakumpisal para sa inda. Magayon na maka-attender na po sinda itong mga tugang tang naghehelang sa Santa Misa. So, we have 6:45 Mass, 12:15 noon, and 5:13 Misa. Kung magpili na lang po kamo kung anong oras tuman. Salamat po. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you po and good morning. See you tomorrow.